Dhâbuna ulama, riwayat Sayyidina Ali, ketika èempo' èkabânnya'è pabân sèttong, pa' burka' pojhur, burka' entar dâ' istana sè bâdâ è olo. Napa? Ngabârâghina dâ' bidadari, iyâ lakèna kakè la dâteng. Burka' ghilman ka'dinto na'-kana' ngodâ, makhluk sowarghâ. Maso' ka dâlem, paèbâlâ dâ' bidadari sè bânnya' è dâlem, wa' lakèna kakè dâteng. Bi' ghun bidadari, "Ara'aita, apa bâ'na tèla ongghu jhâ' dâteng?" Bi' Allah Ta'ala lo' pèngèn kabhâr marè nè'mat sajân rajâ. Pas burka' bidadari ka'dinto dâ' bâng-labâng roma sè è attas, entar kabbhi ka jendela ajhelling, kemma tang lakè sè molaè lambâ' engko' èdhântè', kemma tang bhâreng sè molaè lambâ' engko' èsiyappaghi bi' Allah untuk beliau. Èdhântè' dhâbuna ulama, lakè sè èghiring bi' orèng-orèng nè'-kènè' ka'dinto, molaè ajhelling ka attas, aghâlirep bi' terang mowana. Ketika ajhelling ka bâbâ, patèla' dâ' bidadari sè adhântè' è adâ' ka'dinto, malar mandhâr tapadâ kita bersama. Amin. Allahumma. Bidadari, dhâbuna ajunan Kanjeng Nabi Muhammad, "Inna fil jannati hawra, yuqalu lahu aina, yuqalu laha aina." Rèng, è sowarghâ bâdâ sèttong bidadari ajhuluk Aina. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Idza masat, masa haulaha sab'una alfa wasifin an yaminiha wa an yasariha." Ketika bidadari sèttong sè ajhuluk Aina ka'dinto ajhâlân, 70.000 pembantu è kananna, 70.000 pembantu è kajârra. Dhâbuna ajunan Rasulullah, atolès ka'dinto sambi ngoca', "Ainal amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar?" Kemma rèng sè lambâ' ampo jhâk-ngajhâghân dâ' pangajiân, kemma lambâ' sè ampo ngajhâk dâ' kabhâghusân, kemma lambâ' sè ampo nyegghâ dâri kacobâ'ân, kemma lambâ' sè ampo amar ma'ruf nahi mungkar, engko' sè èsiyappaghi bi' ajunan Allah, malar mandhâr tapadâ kita bersama. Amin. Allahumma. Dhâbuna Rasulullah, "Lau anna imra'atan min nisa'il jannati thala'at 'alal ardi, mala'at bainahuma nuran." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu jalla jalaluh, "Ma kadzabal fuadu ma ra'a." Wa qala an-nabiyyu salawatullahi wa salamuhu alaihi, "Marartu lailata usriya bi 'alal mala'il a'la. Fa idza Jibrilu kal hirsil bali min khasyatillah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd, al-mukarramun, segenap para tamu undangan, para hadirin, para bapak, para ibu, sadhâjâna sangat bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Bil akhas, Fadilatal Mukarram, Fadilatal Habib Abdurrahman Assegaf, sè sangat bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Fadilatal Habib Al Habib Abdullah bin Aqil, sè sangat bhâdhân kaulâ hormatin. Fadilatal Mukarram Kiai Haji Ahmad Taib Hadiri, sè sangat bhâdhân kaulâ ta'dhimin. Fadilatal Mukarram Kiai Haji Abdullah Khan Tabrani sè jhughân bhâdhân kaulâ ta'atin, sarta sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para asatidz, pinisepuh, tokoh dan pemuka masyarakat, utamaèpon dâ' Bapak Kapala Dhisa setempat, sareng sadhâjâ parangkatèpon, sè dâ' sadhâjâna sanget bhâdhân kaulâ hormatin. Alhamdulillah, ngawalè pamator kalabân pojhi bân sokkor dâ' ajunan Allah. Sè ka'dimma, è sa'at malam yang penuh dengan barokah ka'dinto, kita bersama èpapolong bi' Allah, èpatapangghi è tempat sè sanget molja ka'dinto, bersama ngemodin sèttong peristiwa molja sè terjadi dâ' ajunan Rasulullah sè molja, sè ècarèta'aghi sareng Al-Qur'an sè maha molja, èngghi ka'dinto yang kita kenal peristiwa Isra bân Mi'rajèpon Baginda Rasulullah. Parjhâlânanna pamèyosa ajunan Rasulullah è bâkto malem dâri kottha Mekkah, Masjidil Haram, malar mandhâr padâ dâpa' kabbhi. Amin, Allahumma. Èpamèyos bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka Baitul Maqdis, dâ' ka Palestina, Masjidil Aqsa, sè èkennal kalabân Isra'èpon ajunan Rasulullah. Ketika Baginda Rasulullah sampay dâ' ka Masjidil Aqsa, èpamèyos bi' ajunan Allah Ta'ala sampè' dâ' di luar alam, èpakaattas bi' ajunan Allah, yang kita kenal kalabân Mi'rajèpon ajunan Kanjeng Nabi. Sabbhân taon, alhamdulillah, sabbhân bulân Rejjeb, ta' sampè' sèttong dhisa, bahkan kadhâng sabbhân masjid memperingati hal peristiwa molja ka'dinto, Isra Mi'raj Baginda ajunan Rasulullah, mènangka sèttong buktè bahwa kita umat, umat ajunan Rasulullah, orèng Madhurâ, orèng Bhângkalan, sabbhân taon enga' dâ' ajunan Rasulullah, lèbât Isra'an, lèbât Mauludânna, lèbât Sarakala, bahkan sabbhân malem Jum'at, apolong è dâlem tempat masjid-masjid, musholla-musholla, kita ramaikan dengan maulid Baginda Rasulullah, asareng asarakalan, asadhâka enga' dâ' Kanjeng Nabi. Bellas ka tatangghâ èmon dâ' Rasulullah, sadhâjâ kabhâghusân panjhennengngan, sadhâjâ tèngka pola kita siang malem siang arè, lebbi-lebbi peringatan Isra Mi'raj ka'dinto, molaè ri'-bâri' panitia ka bârâ' ka tèmor, bâdâ sè ngonjhâng dâ' tatangghâ, bâdâ sè acabis dâ' para habaib bân para ulama, bâdâ sè entar hadir è sa'at malem mangkèn meramaikan Isra bân Mi'raj, bâdâ sè adukung, bâdâ sè setuju, bâdâ sè nyombhâng, bâdâ sè nyombhâng tanaga bân samacemma. Sadhâjâ malar mandhâr mabhunga'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Tan-tarètan sadhâjâ. Ketika panitia bisa kontrol, ka'dinto, soal Son sanèka sowara lo maso' ka ka'dinto, ka'dinto. Oh, nèka bâli' son sè pagghun ka ka'dinto. Dhâddhi, atowan bânnè semangat. Sowara lo dâpa' ka ka'dinto. Malar mandhâr barokah sadhâjâ. Amin. Allahumma. Tan-tarètan sadhâjâ, sala sèttong dhâri mèyosa ajunan Rasulullah ketika Kanjeng Nabi Muhammad èbâkta bân Malaèkat Jibril atas parènta dhâri ajunan Allah, berangkat dhâri Masjidil Haram, entar dâ' bârâ' dâjâ, sampè' tembus dâ' Masjidil Aqsa. Ketika Rasulullah dâpa' è Masjidil Aqsa, èambâ' sareng sadhâjâ para anbiya bân rasul-rasulèpon ajunan Allah. Bi' Allah Ta'ala, para anbiya dhâri Nabi Adam sampè' utusan sè terakhir èpanyambut Baginda Rasulullah è dâlem Masjidil Aqsa. Ketika itu, ajunan Rasulullah èpasolat duwâ' raka'at, èpadhâddhi imam, èmakmumin sareng sadhâjâna para utusan bân para anbiya. È saamponna ka'dinto Rasulullah bi' Malaèkat Jibril èpakon sareng ajunan Allah, èpaongghâ dâ' ka langngè'-langngè' sè è attas. Molaè dâri langngè' kapèng sèttong, tembus dâ' langngè' kapèng duwâ', tembus dâ' langngè' kapèng tello', sanèka jhughân èpapapangghi bi' para anbiya è dâlem sabbhân-sabbhân langngè'èpon, è dâlem mi'rajèpon ajunan Rasulullah. Sampè' Kanjeng Nabi Muhammad dâpa' dâ' langngè' kapèng pètto'. Subhanallah. Sala sèttong dâri manhajja, dâri ra-carana para ru-ghuru tarètan sabbhân zaman ka'dinto aobâ. Kaulâ èmot dâ' tarètanna Kitaib, malar mandhâr lanjhâng omorra barokah sadhâjâ. Amin, Allahumma. Beliau termasuk kiai sepuh, taneman ghâmpang sè bâdâ è Bhângkalan. Amin, Allahumma. Dhâbuna Kitaib mola carèta, na', lambâ', lambâ' mon a-Isra, molaè dâri Isya, Kè Tobroni, Kè Fadli, para masyayikh sè laèn, è sabbhân-sabbhân masjid, sè lobâr kadhâng sampè' kabudi kol 12, kol 2, sampè' bahkan kadhâng sampè' tengnga tello'. Apa-napa sè èmaos carèta molaè dâri awal sampè' ka akhèr. Lambâ' tarètan dhâbuna kèyaè, lambâ' cong, orèng ghellâ' serba sibuk, para ulama ghellâ' bânnya' parjuwangan kalabân jhâlân-jhâlân sè laèn. Tapè ketika zaman-zaman ampon akhèr, taon 90 ka attas, bahkan dâri akhèr taon 80 ka'dinto, manhaj dâri para ulama, cara dâri para ulama ka'dinto bhunten lo' èmaos dâri akhèr. Apa-napa bânnya' bhârâng sè kadhâng èkaparlo è zaman ka'dinto. Orèng kèyaè mon samangkèn toju' sampè' tengnga tello', orèng ngalo' atemmen enga' lambâ', bânnya' kalakowan, padâ salèng rèpot bân samacemma. Dhâddhi bi' para ulama, dhâddhi bi' para kèyaè, lo' èbâca sadhâjâ tarètan, tapè èpeddhek hikmat dâri pan-bârâmpan kadhâddhiyân è dâlem Isra ajunan Rasulullah, sanajjhân sèttong, sanajjhân duwâ', tapè malar mandhâr padâ barokah sadhâjâ. Amin, Allahumma. Tarètan, Rasulullah, ketika Kanjeng Nabi Muhammad dâpa' dâ' langngè' kapèng pètto', Rasulullah tapangghi sareng Abul Anbiya, èngghi ka'dinto Nabbhina Allah, utusan ajunan Allah, ba-embana dulur moljâna ajunan Rasulullah sampè' ka attas, èngghi ka'dinto Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Ketika Rasulullah asareng Malaèkat Jibril dâpa' dâ' langngè' kapèng pètto', ngolatè Nabi Allah Ibrahim ka'dinto bâdâ è seddhi'na bâng-labângnga Ka'bah. Semma' sareng labângnga Ka'bah. Nabi Allah Ibrahim nyandher dâ' sèttong tempat sè èkoca' Al-Baitul Ma'mur. Sè èkoca' Baitul Ma'mur, kiblatta otabâ Ka'bana para malaèkat ka'dinto. Dhâbuna ulama, Baitul Ma'mur ka'dinto loros, cè' loros bi' Ka'bah sè bâdâ è Mekkah. Bahkan bi' ulama èghâmbhârraghi jhâ' sakènga bâdâ bâto èbâghâghâr dâri langngè' kapèng pètto', loros tempadda Baitul Ma'mur, loros dâpa' dâ' Ka'bah sè bâdâ è Mekkah. Ajunan Nabi Allah Ibrahim alèngghi ka'dissa' nyandherraghi tengnga moljâna ajunan Nabi Allah Ibrahim dâ' ka Baitul Ma'mur. Ketika ngolatè tapangghi sareng ajunan Rasulullah, padâ ngalo' salam Nabi sè duwâ', pas Nabi Allah Ibrahim adhâbu dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, "Aqri ummataka minni assalam." Muhammad, Kanjeng Nabi, padâpa'aghi salam kaulâ dâ' ommatta panjhennengngan. "Wa akhbirhum," padâpa' kabhâr dâri kaulâ, ponapa Nabi Ibrahim, "annal jannata thayyibatul," annal jannata, saongghuna sowarghâ, thayyibatul ardi, ghântheng bhumèna, adzbatul ma', Tabâr aèngnga. Dhâbuna Nabi Allah Ibrahim kabâlâ ka ommaddhâ ajunan Muhammad, "Ponapa? Thayyibatun turbatuha." Sowarghâ ka'dinto tanana subur, tanana bârna. Kabâlâ dâ' ommaddhâ, aèngnga lo' ajjhèn. Kabâlâ polè dâ' ommaddhâ, "Wa anna ghirasaha," ponapa? Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Kabâlâ dâ' ommaddhâ èngghi, man-tamanan è sowarghâ ka'dinto, bâltana dzikir ka Allah Ta'ala, saropa'aghi dzikir, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Èkadhârina Allah, èkadhârina Nabi Allah Ibrahim, salam ka ommaddhâ, kabhârraghi tentang sowarghâ ka'dinto Rasulullah. Akhèrra Kanjeng Nabi Muhammad mèyos dâri tempat ka'dinto. Dhâbuèpon ajunan Rasulullah, "Engko' ngatèla' bâdâ sèttong orèng, bâdâ sèttong orèng along-polong è seddhi'na Nabi Allah Ibrahim ka'dinto. Sèttong orèng kalompo' sè potè raraèna, ghântheng robâna, bersè lambhina. Sabâgiyân dâri orèng ka'dinto ghâlânon kotor lambhina, ghâlânon kotor raraèna." Akhèrra Rasulullah ngolatè dâ' orèng sè apolong ka'dinto. Neng-oneng orèng sè keddhâ' raraèna, keddhâ' lambhina, acabbhur ka songay, mandi, tarètan. Ketika mandi ongghâ sajân bersè, marè ongghâ mandi polè. È saamponna mandi polè sajân tèra'. Pas toron sampè' tello kalè jhâlân, ongghâ asèram, ongghâ asèram, sampè' asèram tello kalè. È saamponna asèram tello kalè ka'dinto, tèra' raraèna, bersè rasobbhânna, pas apolong bi' sè laèn ka'dinto, pas padâ neng sèttong tempat. Rasulullah terus berangkat perjalanan sampè' akhèr Kanjeng Nabi Muhammad maso' dâ' sowarghâèpon ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr padâ dhâddhi orèng ahli sowarghâ. Amin. Allahumma. Nèka potret kecil sè terjadi di sela-sela perjalanan Baginda Rasulullah ketika Kanjeng Nabi Muhammad mèyos dâ' tempat pangatoran è attas langngè' kapèng pètto'. Dhâbuna ulama bahwa kadhâddhiyân ka'dinto bânnè namong sakadhâr kadhâddhiyân, tarètan. Ghâmbhârân dâri ajunan Allah dâ' Rasulullah. Kanjeng Nabi sempat mator dâ' Malaèkat Jibril, "Jibril, man haula al-bidul wujuh, wa man haula alladhina fi alwanihim syai'un?" Jibril, pasèra orèng sè teng-ghânteng ka'dinto? Pasèra orèng sè dâ'-keddhâ' ka'dissa', Malaèkat Jibril? Bi' Malaèkat Jibril èdhâbuwi dâ' ajunan Rasulullah, "Amma haula'i al-bidul wujuh qaumun," dhâbuna Allah Ibrahim Kanjeng Nabi, ka'dissa' sè bersè raraèna, ka'dissa' sè tèra' raraèna, sè ghânteng lambhina, manossa lam yalbasu imanahum bidzulmin, sè ka'dimma amal ibadana ta' campor bi' dhusa, sè ka'dimma amal ibadana èdhâsarè kalabân iman sè kowat, sè ta' toman dengghi, sè ta' toman alako dhusa dâ' ajunan Allah. Tapè ka'dissa', amma haula'il ladzina fi alwanihim syai'un, qaumun khalatu amalan shaliha wa akhara sayyi'a. Ka'dissa' Kanjeng Nabi. Sè raraèna abâ' kotor, sè rasobbhâ abâ' ta' parna, kèsa orèng kadhâng saè abhâjâng, kadhâng apasa, asadhâka, kèng sanèka jhughân ghi' alako dhusa. Tapè ghâmbhârân dâri ajunan Allah, ketika alako dhusa memang sè è dâlem kabâdâ'ânna bâdâ dhusa. Tapè èdhâsarè ponapa èghâmbhârin atobhât, atobhât sampè' dhi-budhina sèttong tempat bi' orèng sè adâ'-keddhâ'ân sama sakalè, tan-tarètan sadhâjâ. Ghâmbhârân rajâ, ponapa? Dhâbuna ulama, nomer sèttong èmodhi. Sowarghâ ajunan Allah, lo' maso' dâ' sowarghâ ka'dinto tan-tarètan sadhâjâ, kacuali orèng sè bi' Allah Ta'ala èsapora dhusana, malar mandhâr padâ èsapora kabbhi. Amin. Allahumma. Sè nomer duwâ', kèng malè dhâddhi ibrah bân ta' putus asa. Bahwa kita umat rèng awam, Kaulâ bân ajunan orèng awam, tarètan, bânnè rèng wali, bânnè ambiya, bânnè malaèkat, pasèra sè la andi' dhusa dâri kaulâ bân ajunan? Pasèra sè mon malolo sèyang malem namong ibadah? Adâ'. Kecuali rèng wali sè èjâgâ bi' Allah memang, otabâ utusan bân para nabi sè la kala maksum dâri ajunan Allah. Amma kaulâ bân ajunan kadhâng ghi' talebbhu ka dhusa, kadhâng ghi' tarasan, kadhâng ghi' ajhâlem bhârâng haram, kadhâng ghi' ampo dudranon, dhujân dâ' bhârâng haram. Tapè ommaddhâ ajunan Rasulullah èsoro jhâ' potos pangarep. Ketika kita hendak kasokan, abâli dâ' ajunan Allah kalabân atobhât, kalabân istighfar dâ' ajunan Allah. Paghi', sanajjân la bâ'-abâ'na ènga' ka'dinto bâdâna, jhâ' kabâter, èpapolong bi' ajunan Allah, bi' orèng sè ro'-toman alako dhusa, bân para ambiya, bân para sahabat, èpasèttong tempat, èpasèttong kennengngan, è sowarghâèpon ajunan Allah. Anapa? Atobhât tas ka Allah, dhusa sè rajâ èsapora kabbhi bi' ajunan Allah Ta'ala, malar mandhâr tempa dâ' kita bersama. Amin. Allahumma. Kasadaran sowarghâ. Lo' èmaso'è kacuali bi' orèng sè èsapora Allah. Èngèn, ya. Nèka èlmo, tarètan. Nèka èlmo. Sowarghâ ka'dinto lo' èmaso'è kacuali orèng sè bi' Allah Ta'ala èsapora dhusana. Dâri ka'dinto, lè'-alè' sadhâjâ, tan-tarètan, bâlâ tatangghâ, ngèrèng kasempadhân kita kali ini ka'dinto, ghâbây sèttong kasadaran è ka'dinto kaulâ bân ajunan. Manossa lo' ngodâ salanjhângnga, wahai para pemuda. Panjhennengngan lo' ngodâ salanjhângnga. Panjhennengngan sajân langkah demi langkah, mennit dâri mennit, ghâlânon sè lakè' bân sè binè' mostè sajân semma' ka nyabâ. Mostè sajân seppo, sajân ghâlânon, sajân towa. Ghellem lo' ghellema, sadar ta' sadara, mostè sabbhân kalebbu, mostè sajân semma' ka nyabâ, tarètan. Tapè malar mandhâr padâ lanjhâng omor kabbhi. Amin. Allahumma. Terros anapa, Kèyaè? Èngghi, bân arè kaulâ sajân towa. Lo' ghântheng salanjhângnga ghâlânon, lo' raddhin saterrossa, lo' jhâjâ salanjhângnga. Harta benda yang kita miliki, sè èdhâ'âr ghâlânon dhâddhi kotoran. Sè èkèmaènè los, nèka san matè apèsa, malu katokar bi' na' poto, tarètan. Kita sadar hal ka'dinto. Famal makhraj, kadhi napa solusina? Nomer sèttong, ngèrèng omor jhâ' ghâbây èn-maènan. Anapa? Mon ghellem toju' mèkkèr enga' ghi'-ngèghi', orèng mostè sèdhâ. Adâ' polè jhâlân salamet kacuali abâli ka Allah Ta'ala. Yu', padâ atobhât dâ' ajunan Allah. Padâ bânnya' dhusana. Malè napa? Malè lokkas ta' è akhèr. Allah Ta'ala nyarèta'aghi è dâlem Al-Qur'an, towa orèng sèdhâ sè ngèbâ dhusa bânnya'. Towa orèng sèdhâ sè lo' andi' bâgiyân sowarghâ. Èbâkal bi' orèng sampon sèdhâ, "Rabbirji'un." Adhu, ya Allah, pabâliyaghi polè ka dhunnya, Pangèran. Ya Allah, bâliyaghi, ya Allah. "La'alli a'malu shalihan fima tarakt." Pangèran, dhâddhi orèng bhâghus polè, ya Allah. Pabâliyaghi dâ' dhunnyana ajunan, ya Allah. Nèka towa orèng matè sè ècarèta'aghi Allah è Qur'an. Mènabi bi' ajunan Allah Ta'ala, "Wattabi'u ahsana ma unzila ilaikum min rabbikum min qabli an ya'tiyakumul adzabu baghtah." Rèng, dhuli abâli ka Allah è sabellunna kakè ètamoyè malaèkat maot sè adâ', ghâlânon, adâ' mèt-amèddhâ. È sabellunna ajunan katamoyan ajhâl bân nasa' sè secara mendadak dâteng bâ' kita bersama. "Wa antum la tasy'urun." Kakè arassa ghi' odi' abit, kakè lo' enga' dâ' nasa', kakè ghi' enga' lanjhâng omor. Ayo, dhuli abâli ka engko', dhâbuna Allah Ta'ala. È sabellunna kakè takerjhâ bi' dâtengnga malaèkat maot, malar mandhâr padâ èsalamet kabbhi. Amin. Allahumma. Amin. Sakalèyan aghi', tobhât, tarètan. Kadhâng orèng, Pa', sènga', sènga', dhâbuna kèyaè, dong, jhâ' bi-kabbhiyaghin, fal wa'idu ghairu makdzub. Ancaman Allah bânnè dongèng. Ancamanna Allah neng Qur'an bânnè sakadhâr èbâca, bânnè adâ' ponapa, ghairu makdzub, dhâbuna Allah, engko' lo' ghendhâk, ca'na Allah Ta'ala. Dhâddhi dâ' remma ngèrèng, jhâ' pas-mapas, abâli ngèrèng dâ' ajunan Allah. Kadhâng orèng kan potos asa, kèyaè, dhusa sabuluna ghâlè, ataonan kaulâ lo' abhâjâng, adâ' tara bhârâng dhusa kacuali èlakonè tarètan. Ponapa ta' mèreng bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâbuna Rasulullah, "Innallaha yabsutu yadahu bil-laili liyatuba musi'un nahar." Allah Ta'ala adhânte' panjhennengngan sadhâjâ, tarètan sè bânnya' dhusana. Èdhânte' panjhennengngan bi' Allah Ta'ala sabbhân malem. Engko' adhânte' bân malem, anu napa, ya Allah? Engko' adhânte' mè' pola bâdâ orèng sè alako dhusa ghellâ' yang sèyang. Mè' pola bâdâ sè atobhât sandhâ malem, èdhânte' bi' Allah. "Wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musi'ul lail," dhâbuna Allah. Dhâbuna Rasulullah, Allah Ta'ala sabbhân sèyang adhânte', mè' pola bâdâ sè andi' dhusa lem-malem, tang makhluk bi' engko' èdhânte'a, mè' pola ghellem asapora bi' engko' èsapora. Sampè' bilâ ajunan Pangèran adhânte' malem kaangghuy adhânte' tobhât orèng sè dhusa yang sèyang? Adhânte' yang sèyang kaangghuy adhânte' tobhât orèng sè andi' dhusa lem-malem. Sampè' bilâ, ya Allah? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Hatta taghrubasy syamsu min maghrib, hatta tatlu'asy syamsu min maghribiha." Sampè' matahari ombâr è bârâ'. Ghâjâ' bellâssa Allah, Pak. Ghâjâ' bellâssa Allah. Èdhânte' bâ'-abâ'na sèyang malem. Tapè kadhâng manossa lo' enga'. Mè' bisa loppa, sibuk bi' dhunnya sè lo' èghibâ ka kobhurân. Sibuk bi' èn-maènan sè kadhâng dhâddhi partanyaan bagi è ajunanna Allah. Padahal bi' Allah Ta'ala, ya Allah, bi' Allah Ta'ala èdhânte' sèyang malem. Bahkan bi' Allah Ta'ala, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innallaha yaqbalut taubata, yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah siap narèma tobhât panjhennengngan sadhâjâ. Sampè' bilâ, Pangèran? È salagina nyabâna kakè lo' dâpa' ka lè'èr. Ngalarker. Orèng mon sèdhâ, Pak, ètarèk nyabâ dâri bun-embunna bi' malaèkat maot. Ketika ètarèk ka'dinto, ghâno. Nyabâ nèka sè berangkat dâri ka'dinto, tadâ'. Terros sajân ka attas. Tarèk sakonè' sajân ka attas. Sè adâ' nyabâna dâ'-adâ', sè matè rassa, koncon soko. Sampè' ka to'ot, ètarèk polè sampè' dâpa' dâ' ka ghâlânon, dâ' bângkong. Ètarèk polè sampè' dâpa' dâ' bujel. Tèngka enga' nèka sarajâ-rajâna dhusa. Allah Ta'ala adhânte', dhânte' ghâllu malaèkat, mè' pola agâbbi istighfar ka sèngko'. Ghâjâ' bellâssa Allah. Kecuali nyabâ ghâlânon la dâpa' ka lè'èr, nèka mon tobhât lo' ètarèma bi' Allah, malar mandhâr ta' teppa' dâ' kita bersama, padâ ètarèma tobhât kabbhi bi' Allah Ta'ala. Amin. Allahumma. Subhanallah. Dhâbuna ajunan Rasulullah neng hadits qudsi, Allah Ta'ala adhâbu, "Ya ibadi, innakum, ya ibadi, innaka ma da'autani wa rajautani, ghafartu ala ma kana fika wa la ubali." Eh, hamba-hambaku, eh, tang kabulâ, ca'na Allah, kakè mon ghellem abâli ka sèngko', kakè mon ghellem atobhât, aistighfar ka engko', engko' bhâkal nyapora dhusana kakè sabânnya'-bânnya'na dhusa, engko' ta' parduli, ca'na Allah. La pabânnya'è dhusana, engko' siap nyapora dhusana kakè, ca'na Allah. Bi' Allah Ta'ala èsabâ, "Ya ibadi, lau balaghat dzunubuka ananas sama, tsumma astaghfartani ghafartu laka wa la ubali." Eh, na' potona Adam. Eh, orèng marandum. Ca'na Allah, la padâpa'è dhusana kakè kabbhi sampè' dâ' bun-embunna langngè'. Kor ghellem istighfar ka sèngko', ca'na Allah, engko' siap nyapora dhusana kakè. Wa la ubali, engko' lo' parduli sapa kakè. Engko' lo' parduli sabânnya' enga' apa dhusana kakè. Kor ghellem istighfar ka sèngko', ca'na Allah, bi' engko' èsapora kabbhi dhusana, malar mandhâr ètarèma tobhâddhâ. Amin. Allahumma. Bi' Allah Ta'ala èterrossaghi, "Ya ibadi, "Ya ibadi, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, tsumma laqitani la tusyriku bi syai'a, la ataituka bi qurabiha maghfirah." Eh, na' poto Adam, ca'na Allah. Kakè mon entar ka engko' ngèbâ saposadhâ bâddhâ sè bâdâ è bhumè pon bi' dhusa. Kor kakè ghellem istighfar ka sèngko', bi' engko' èbâlessa saposadhâ bâddhâ bhumè pangapora'an dâri engko', ca'na Allah. Ghâjâ' bellessa Pangèran, tarètan. Ghâlânon sabânnya'-bânnya'an dhusa, rajâ'ân pangaporana Allah, tapè sayang, orèng bânnya' lo'èna, malar mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin, Allahumma. Mungkin tan-tarètan sadhâjâ bi' Allah Ta'ala neng Al-Qur'an. Bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "La taqnatu min rahmatillah." Sènga' jhâ' potos pangarep, tarètan, dâri panganèsara bân rahmatta Allah. Adhu, pon, Kèyaè. Lengkop cokop ghulâ bhâi. Molaè lambâ' sampè' mangkèn lo' enga' ka Allah. Ta' èbâlâi bi' Kanjeng Nabi. Allah Ta'ala dântè' sèyang malem. Allah Ta'ala la parajâ dhusa, kor ghellem atobhât ka Allah. Ta' èbâlâi bi' Allah Ta'ala, "Innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar." Poto Adam, kakè mon sèyang la dhusa, mon malem adhusa. "Wa ana aghfirudz dzunuba jami'a." Engko' Pangèranna kakè sè siap nyapora dhusana kakè sakabbhiyânna. "Fastaghfiruni aghfir lakum." Ayo, napa pènten sapora engko'? Engko' siap nyapora dhusana kakè kabbhi. Allah. Allah tantangan, tarètan. Dâri ka'dinto, anapa? Sè nomer dua, ngèrèng ghâbây momin tempat è ka'dinto pendekatan diri kita sekalian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân abâli ka Allah, atobhât ka Allah Ta'ala, jhâ' kobâtèr, kor jujur è dâlem tobhâddhâ, parajâ dhusana, Pa', pagghun rajâ'ân pangapora dâri ajunan Allah, Kèyaè. Atobhât nèka dâ' remma carana, Modin? Atobhât ka'dinto tello', tarètan. Nomer sèttong, mènta sapora ka Allah. Ya Allah, nyo'ona sapora. Ca'na tora. Otabâ istighfar ca'na Arab. Astaghfirullahal azim. Ca'na tora. Pangèran, nyo'ona sapora, ya Allah. Ca'na tora ka Allah. Tuh. Sè nomer dua, ambu dâri kalakowan dhusa. Ambu, mon teppa'na abâ', teppa'na alako dhusa, dhuli ambu. Bâdâ orèng arasana, ketika istighfar ka Allah, maka ikhlas, ikhlas, kodhu dhuli duccolen lako maksiat ka'dinto, tarètan. Dhâddhi, mon abâ' lako maksiat teppa'na èlakonè sambi istighfar ka Allah, istighfar lo' amanfaat. Nomer dua, ambu dâri kalakowan maksiat. Sè nomer tello', ajhânjhi ka Allah, lo' abâli polè, Pangèran. Ya Allah, obân la bânnya', kompoy la rajâ, Pangèran. Ulama la bân malem sampè' èmot, madrasah bi' ajunan ampon ètabur, ya Allah. Masjid sabbhân kampong ampon rajâ. Pas bilâ kaulâ sè enga' ka ajunan, ya Allah? Pas bilâ kaulâ sè maso' ka masjid? Napa mangkèn maso' bi' dhâr-kadhâr kaulâ ka masjid, Pangèran? Bhunten, ya Allah. Mangkèn kaulâ atobhât ka ajunan, la, nèka. Ajhânjhi ka Allah ghân mangkèn, ya Allah. Biyasana kaulâ abhâjâng, kaulâ abhâjângnga. Biyasana kaulâ alako rasanan, kaulâ apowasa rasanan. Biyasana kaulâ mendem, kaulâ apowasa mendem. Biyasana kaulâ nyabu, kaulâ apowasa nyabu. Biyasana kaulâ ngaddhu ajâm, kaulâ apowasa ngaddhu ajâm. Biyasana kaulâ alako dhusa nèka kaulâ ambu, ya Allah. Ajhânjhi ka Allah Ta'ala. Kèman dâ' karana omor, ajhân lo' asangaja. Ketika bâdâ tobhât macem ka'dinto, parajâ dhusana, Pa', èsapora bi' Allah, malar mandhâr padâ èsapora kabbhi. Amin. Allahumma. Kèngèng, Modin, sè nomer empa' ka'dinto, dhâbuna ulama, mon dhusana akaèdhân bi' otang dâ' Allah. Conto, andi' otang bhâjâng, kèyaè, molaè lambâ' lo' abhâjâng, padahal dhusana bhâjâng rajâ'ân bi' azina bi' embu'en. Padahal dhusana bhâjâng rajâ'ân bi' dhusana rèng arampok. Padahal dhusana bhâjâng, raghigâl bhâjâng, rajâ'ân bi' dhusana orèng mendem. Padahal dhusana bhâjâng rajâ'ân bi' dhusa-dhusana sè laèn, tarètan. Tapè ketika atobât dâ' ajunan Allah, mèddhep sasa'at, abâli dâ' ajunan Allah Ta'ala, dhusa sè rajâ salama ot-taon bi' Allah Ta'ala èsapora kabbhi. Ghâjâ' bâlessa Allah. Kenapa? Yâ, sabâ' lambâ' soro abhâjâng nèka malè bi' Allah lo' ètagi, serraè. Dâ' remma carana nyerraè? Pon, bâdâ orèng atobât malem mangkèn. Payakin atèna. Kor jujur ka Allah. Allah nyapora dâ' sadhâjâna dhusana. Kèng kabudina nèka, Pak, torè kala' sè laèn, sè ghâmpang ghi, sè ghâmpang dâ' abâ'. Dhuhur duwâ', Asar duwâ', Maghrib duwâ', Isya duwâ', Subuh duwâ'. Terros nèka. Sè abhâjâng sonnat ta' osa. Tinggal lakonè. Wâ' duwâ', wâ' duwâ', wâ' duwâ'. Alhamdulillah, mon dâpa' ka omor ghi' nokto tènèrraèn. Dhâbuna ulama, ketika ampon melakukan proses seperti ini, seumpamana nyabâ lo' totop, nyabâ lo' dâpa', otang ghi' bânnya', jhâ' kabâtèr, rajâ arebbhân nèka bi' ajunan Allah Ta'ala lo' ètuntut. Tapè, mon lo' èserraè, Pak, èngghi kèng èsapora dhusana, paghi' urusan bi' Allah. Kemma bhâjângnga kakè lo' èserraè, ta' èbâlâi bi' Nabi Muhammad, "Falyusalliha idza dzakaraha." Mon andi' otang, soro serraè. Dhâddhi, lèbât proses ghâmpang empa' ka'dinto, aghântè' dâ' hidayah kita bersama. Ngèrèng, abâli ka ajunan Allah, sarajâ-rajâna tobât, sarajâ-rajâna dhusa, jhâ' kabâtèr. Bâdâ Allah, bâdâ Allah sè lebbi rajâ'ân pangaporana, malar mandhâr padâ èsapora dhusana kabbhi. Amin. Allahumma. Amin. Kèyaè, mon tobât èsapora ponapa? Coba dhâbuna Allah Ta'ala. "Illa man taba wa amana wa amila shalihan fa ulaika yadkhulunal jannah." Orèng sè atobât mostè maso' dâ' sowarghâ. Mostè bi' Allah Ta'ala maso' dâ' sowarghâ. Alhamdulillah, sekali lagi kepada kita bersama, amin, Allahumma. Sekadar paghi' orèng, tan-tarètan sadhâjâ, ketika ampon marè èhisab, orèng nèka rombongan orèng-orèng sè matè dâlem kabâdâ'ân ngèbâ iman. Rombongan kita bersama. Bi' Kanjeng Nabi terrangaghi neng hadis bahwa neng akhèrat ka'dinto è dâlem kabâdâ'ân petteng. Bi' Qur'an terrangaghi, "Nuruhum yas'a baina aidihim." Orèng sèdhâ è dâlem kabâdâ'ân iman bân Islam nèka pèra' paghi' tarètan. Bi' Rasulullah èterrangaghi, sabâgiyân orèng, ya Allah, tèra' sampè' nyemplong langngè' bân bhumè dâri rajâ tèra'na. Bâdâ sabâgiyân orèng nur sè kalowar dâri bâdânna padâ bi' rajâna bi' ghunong. Bâdâ orèng sè kalowar cahaya dâri bâdân ka'dinto sekitar akiloan. Bâdâ sè sakonè'an, bâdâ sè amèteran, bâdâ sè enga' senter, bâdâ sè enga' lilin, bâdâ sè enga' korèk, sampè' terrangaghi neng hadis, palèng kènè'en nurra manossa sè nètèyaghi napa? Cahaya sè ghâlânon, cahaya sè bi' Allah Ta'ala èsabâ' èkoncon pol-pola sokona, pola soko ka'dinto, saghâlirâ bân sakonè' enga' nang-konang, adi'-dindi' noro' rombongan ka'dinto menuju ka kamma, menuju dâ' sirat, tètè tarètan. Mènangka orèng paghi' ala qadri amalihim, enga' napa amal kita bersama, ketika amal banyak ikhlas karena Allah, jhâ' kabâtèr, pèra' akhèrat tarètan. Tapè ketika amal sakonè', sajân petteng, sajân petteng, tètè ka'dinto è dâlem kapettengngan. Kanjeng Nabi aghâbârraghi sakonè' bahwa orèng nètè paghi' bâdâ sè sakeddhâbân dâpa' ka sowarghâ. Bâdâ sè enga' tandhessa angèn, bâdâ sè enga' tandhessa jhâlân ètompa' sè tandhes, bâdâ sè berka', bâdâ sè ajhâlân biyasa, bâdâ sè aghârsot, bâdâ sè aghentèng, ta'allaqu yadun wa takhirru yadun, bâdâ sè bhungkalan sèttong, bâdâ sè sokona cekka' sèttong. Nah, nèka bâdâ sè ghâgghâr, naudzubillah, malar mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma. Sabâgiyân orèng satong-ghântong adindi' kan sakonè', padahal sirat ka'dinto parjhâlânan 3000 taon, sabâgiyân ulama adhâbuwâghi, 3000 taon parjhâlânan, ongghâ 1000. Madâtar è attas 1000, noronnaghi 1000 taon, bâdâ sè adhâbuwâghi parjhâlânan 1000 taon. Orèng aghântèng, bâdâ sè aghârsot, bânnya' dhâri orèng ka'dinto sè Akhèrra ngepos ka'dinto, abersè'è bhâdhânna kabbhi jhelling orèng sè salamet è dâlem kabâdâ'ân lesso, kotor, ruwet, 50.000 taon lambâ' bâ'-abâ'na è mahsyar. Tapè alhamdulillah, dâpa' katèngghâlan, malar mandhâr tepa'na kita bersama. Amin. Allahumma. Ketika dâpa' katèngghâlan ka'dinto, èpangghi orèng sè salamet maso' dâ' sowarghâ, èpangghi orèng sè ghâgghâr dâ' dâlem naraka ka'dinto. Èghiring bi' malaèkat. Awwal sè berangkat ka'dinto, dhâbuna Allah Ta'ala, "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Allah akan aghiring, èpaberangkat bi' malaèkat orèng sè salamet dhi-tètè ka'dinto dâ' sowarghâ secara berkelompok-kelompok. Kelompok pertama, rombongan dhâbuna ulama, è dâlem bâdâ ulama, è dâlem bâdâ orèng sè kowat imanna, è dâlem bâdâ orèng sè lambâ' lemmes imanna, è dâlem lambâ' bâdâ orèng sè ahli ma'siyat kèngèng sapora dhusana bi' Allah. Èpasèttong rombongan bi' ulama, bi' anbiya, bi' para utusan. Rombongan pertama berangkat, rombongan kedua berangkat, rombongan katello' berangkat. Pertama ka'dinto ajunan Rasulullah. Ketika dâpa' dâ' pintona sowarghâ, tarètan, neng hadis mutaqin, labângnga sowarghâ ka'dinto bâdâ ghâlânon, bâdâ halaqah, bâdâ bessè bunter, enga' abâko nara' bâdâ ghâlânon alat tok, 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 ga? Èngghi tegghu' bi' ajunan Rasulullah. Bi' Kanjeng Nabi ètok-tok, bi' malaèkat tanya'aghi, "Man anta?" Di dâlem. Kanjeng Nabi ajâwâb, "Ana Muhammad." Engko' Muhammad. Bi' malaèkat, "Èngghi, Kanjeng Nabi, kaulâ la bâgi mokka' labâng kacuali panjhennengngan bân ommaddhâ maso' ka adâ', malar mandhâr tepa'na kita bersama. Amin. Allahumma." Dhâbuna ulama, orèng sè maso' dâ' sowarghâ rombongan èbu tegghu' kabbhi, tarètan. Ghu'-tegghu' sadhâjâ astan rombongan. Bi' Allah Ta'ala, "Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim." Orèng paghi' maso' dâ' sowarghâ, abhâreng bi' la-bhâlâna, abhâreng bi' katoronan padâ soleh, sajân lo' padâ amalla. Bâdâ orèng marandung sè bapa' bân emba' ya Allah, masjid. Sè na' poto lo' patè masjid kèng soleh. Otabâ kèng sapora dhusana bi' Allah, paghi' èparampak kabbhi, tarètan. Ghu'-tegghu' sabâlân paghi' dâ' sowarghâ. Riwayat Sayyidina Ali, ketika orèng ka'dinto hendak dâpa' dâ' sowarghâ, tarètan, dhâbuna Sayyidina Ali, è labângnga sowarghâ ka'dinto bâdâ bâng-labâng, bâdâ ka'-bungka'an rajâ, kalowar duwâ' sombher dâri bungkèna. Ketika orèng maso'a èparaobi bi' para malaèkat parènta dâri Allah, araop, araop, raoban partama, sè tor-kotor, sè keddhâ', sè lesso ka'dinto èlang bhâkalla. Èparaop polè dâ' ka sombher sèttonga duwâ' sombher. Ketika araop dâ' sombher sèttonga, jarat alaihin ni'am, dhâbuna para ulama, dhâddhi orèng bânnè orèng sè ghellâ', tapè dhâddhi penduduk sowarghâ. Sè lo' kèra matè polè, sè lo' acopa, sè lo' akemmè, sè lo' apadhâng, sè lo' arjhâng, sè lo' lapar, èpaghânteng dhâkala bi' ajunan Allah, malar mandhâr tepa'na kita bersama. Amin. Allahumma. Maso' dâ' labâng, labângnga sowarghâ ka'dinto, tan-tarètan sadhâjâ, dâri Pampang sadhâjâ dâ' Salawan, parjhâlânan 40 taon. Ghâjâ' labâng. Maso' dâ' labâng, para pacèpon amalla. Oh, manabi marandung bânnya'an amalla lambâ', ya Allah, saapasa, èolok dâri bâng-labâng pasa. Mon bâdâ orèng marandung, ya Allah, lambâ' serrèng ajungnaghi pangajiyân jihad è dâlem jhâ-maghâmana Allah, èpanggil dâri bâng-labâng jihad. Mon bâdâ orèng binè' rèng marandung ahli ibadah bhâjâng, èolok dâri bâng-labâng bhâjâng. Bâdâ sabâgiyân orèng èolok dâri bâng-labâng sè bâllu', ah, maso' dâri ka'imma, dâri bhunga padâ aologhân bâng-labângnga, tamaso' sè èolok dâri labâng bâllu', rèng binè' sè masenneng lakèna bângato'an, malar mandhâr tepa'na nè'-binè' marandung. Amin. Allahumma. Maso' dâ' sowarghâ, bânnè ghâlânon, bânnè nè'-ginè' nga' nèka. Bi' Kanjeng Nabi ètemmoaghi, dhâggi' maso' dâ' sowarghâ, omor 33 taon kabbhi, Pak. Sè binè' bâdâ bhâji' sèdhâ, dhâggi' maso' dâ' sowarghâ 33 taon. Bâdâ nyaè bi' kaè sèdhâ, dhâggi' maso' dâ' sowarghâ omor 33 taon. Padâ kabbhi omorra. Tèngghina padâ bi' tèngghina Nabbhi Adam. Nabbhi Adam ka'dinto 60 asta. Saasta ka'dinto 48 senti. Okor bait 48 48 senti 60 kalè. Èkatèngghina bulâ bân ajunan. Amin. Allahumma. È sowarghâ, è sekitar 30 meter korang sakonè', ta' 29 korang sanapa senti sanèka. Pang-pang listrik. Padâ bi' nèka. È dâlem kabâdâ'ân bersè, è dâlem kabâdâ'ân dhâddhi makhluk ajunan Allah. Ketika maso' dâ' sowarghâ ka'dinto, orèng maso' dâ' sowarghâ kanè bânnèyan sowarghâna. Sowarghâ ka'dinto bânnè adâ-tadâ ka'nèka. Sampèyan onèng, palèng kènèng roma è sowarghâ. Akhèrra manossa maso' dâ' sowarghâ paghi' panggil bi' Allah Ta'ala, èangkès dâri naraka. Manossa la maso' kabbhi dâ' sowarghâ. Ketika maso' sowarghâ todus dâ' Allah. Ayo maso' kakè, adhu Pangèran. Neng-ennengnga bun ka'imma, orèng la maso' kabbhi ka marokana. Arè soro mèlo tempat. Bi' Allah Ta'ala, ayo, kakè bândhâ, mon èberri' roma, palèng rajâna roma karaja'an, palèng rajâna karaja'an lambâ' sè toman bâdâ è bhumè, endâ' berri' roma rowa, èngghi, ya Allah, laka mitslahu, wa mitslahu, wa mitslahu, wa mitslahu, dhâbuna Allah. Èngghi, ya, palèng rajâna karaja'an sè toman è bhumè, lipat ganda 44 kalè aghi' rajâna, kakè nga' jiyâ, bi' Allah Ta'ala, wa laka asyru amtsaliha, 10 kalè lipat aghi' ghânjhârân bi' ulama ètemmoaghi, palèng kènèng roma è sowarghâ, saokora bhumè 10 kalè. Mènangka paghi' sowarghâ, ya Allah, ketika orèng maso' dâ' sowarghâ, èambâ' bi' ghilman. Ghilman ka'dinto makhluk sowarghâ, aropa'aghi na'-kana' sè dhâ-ngodâ sebagai pembantuna orèng ka'dinto. Nèka sè ngambâ' kabbhi berkah ketika tuan rumah ka'dinto ampon dâteng. Èambâ', padâ bi' napa, padâ bi' rèng rantong mon dâteng dâri Mekkah, abit, bâjâ satatangghâ ngambâ' kabbhi. Enga' nèka bâgi. Dhâbuna ulama, riwayat Sayyidina Ali, ketika èambâ' èkabânnya'è pabân sèttong pa' burka' ponjhur, burka' entar dâ' istana sè bâdâ è Allah. Napa? Ngabârâghina dâ' bidadari, iyâ lakèna kakè la dâteng. Burka' ghilman ka'dinto na'-kana' ngodâ, makhluk sowarghâ. Maso' ka dâlem, paèbâlâ dâ' bidadari sè bânnya' è dâlem, wa' lakèna kakè dâteng. Bi' ghun bidadari, "Ara'aita, apa bângal tèla ongghu jâ' dâteng?" Bi' Allah Ta'ala lo' pangèdhing kabhâr marè nè'mat sajân rajâ. Pas burka' bidadari ka'dinto dâ' bâng-labâng roma sè è attas, entar kabbhi ka jendela ajhelling, kemma tang lakè sè molaè lambâ' engko' èdhântè'. Kemma tang bhâreng sè molaè lambâ' engko' èsèpaghi bi' Allah untuk beliau. Èdhântè' dhâbuna ulama, lakè sè èghiring bi' orèng-orèng nè'-kènè' ka'dinto. Mon ajhelling ka attas, aghâlirep bi' terrang mowana. Ketika ajhelling ka bâbâ, matèla' dâ' bidadari sè adhântè' è adâ' ka'dinto, malar mandhâr teppa' dâ' kita bersama. Amin. Allahumma. Bidadari, dhâbuna ajunan Kanjeng Nabi Muhammad, "Inna fil jannati hawra, yuqalu lahu aina, yuqalu laha aina." Rèng, è sowarghâ bâdâ sèttong bidadari ajhuluk Aina. Dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, "Idza masat, masa haulaha sab'una alfa wasifin an yaminiha wa an yasariha." Ketika bidadari sèttong sè ajhuluk Aina ka'dinto ajhâlân, 70.000 pembantu è kananna, 70.000 pembantu è kajârra. Dhâbuna ajunan Rasulullah, atolès ka'dinto sambi ngoca', "Ainal amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar?" Kemma rèng sè lambâ' ampo jhâk-ngajhâghân dâ' pangajiyân, kemma lambâ' sè ampo ngajhâk dâ' kabhâghusân, kemma lambâ' sè ampo nyegghâ dâri kacobâ'ân, kemma lambâ' sè ampo amar ma'ruf nahi mungkar. Engko' sè èsèpaghi bi' ajunan Allah, malar mandhâr teppa' dâ' kita bersama. Amin. Allahumma. Dhâbuna Rasulullah, "Lau anna imra'atan min nisa'il jannati thala'at 'alal ardi, mala'at bainahuma nuran." Tapi tao, ya, mon bidadari sèttong èpakatèra' ka bhumè bi' Allah, sabâbbhâna langngè' èkatèra'. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad, "Wa la mala'at bainahuma riha." Ghânyo' ka bhumè, ro'om sabâbbhâna alam nèka. Kanjeng Nabi adhâbu nèka hadis sahih, "Wa la nasifuha 'ala ra'siha khairun minad dunya wa ma fiha." Jilbab sè èangghuy bidadari, rambing sè èsabâ' è attas obun, lebbi ghântheng ètèmbhâng dhunnya bi' sè essèna. Kanjeng Nabi adhâbu polè, "Inna fil jannati hawra." Amra yuqalu lahu Lu'bah. Kakè tao, yâ, è sowarghâ bâdâ bidadari ajhuluk Lu'bah. Ajhuluk Lu'bah. Jhuluk Lu'bah. Dhâbuèpon ajunan Rasulullah, lo' gung-tanggung, tarètan. Lu'bah ka'dinto dhâbuèpon ajunan Kanjeng Nabi Muhammad, asatèmpel neng lè'èrra, "Man ahabba an yakuna lahu mithli falya'mal bi tha'ati rabbi." Sapa orèng sè terro engko' è sowarghâ, toro' ato'at ka Allah Ta'ala, toro' parèntana Allah, toro' jhâuwi laranganèpon ajunan Allah, malar mandhâr padâ tepadâ kita bersama. Amin. Allahumma. È sowarghâ bidadari ka'dinto yura mukhu saqiha min wara'i 'azhmiha wa jildiha. Ghâlânon, somsomma bidadari sowarghâ ka'dinto èkatèla' dâri lowar kolè'en bân tolangnga. Kèyaè, paènga' napa orèng ngaradhân? Bânnè ngaradhân artèna, Pak. Dârina ghântengnga, dârina polossa, ghâlânon, dârina ghânteng bân raddhinna, bahkan Lu'bah ghi' ta' laon basatat fil bahri, la adzuba ma'ul bahri kulliha. Dhâbuna Rasulullah, riwayat Sayyidina Abdullah bin Abbas, kakè tao sèttong bidadari, jhâ' sangèng acopa dâ' aèng tasè', tabâr satasè' ka'dinto. Nèka sè èsiyappaghi dâ' orèng sè ato'at ka Allah. Mènabi ajunan Allah Ta'ala, riwayat Sayyidina Abdullah bin Mas'ud motta' kalèr, dhâggi' è sowarghâ yâ tao kakè. Sadhâjâ bi' Allah Ta'ala pèrèng 70 bârna pèrèng èghâghâbây dâri emmas, tapè bânnè konèng kabbhi, sabbhân pèrèng ghâlânon bârnana èn-laènan, sabbhân pèrèng èssèna wa-buwâ'ân èn-laènan, èdhâ'âr bi' orèng, adâ' kennyangan, adâ' arjhângan, adâ' kè'-tabu'ân, adâ' acobâ'ân, adâ' hèdhân, adâ' nifasan, odi' adâ' matèyan sampè' salanjhâng-lanjhâng, malar mandhâr tepadâ kita bersama. Amin. Allahumma. Tarètan, labinatun min dhahab, wa labinatun min fiddah, wa milatuhal miskul athfar. Roma sowarghâ ghâlânon, bânnè bâto nèka. Dhâbuna Kanjeng Nabi, bâtana èghâghâbây dâri pèra' bân emmas. Lolona èghâghâbây dâri al-miskul athfar. Napa miskul athfar? Misik sè palèng ro'om bâuna. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Hasba'uha al-yaquta wal lu'lu'ah." Kakè tao, yâ, bâlikèr è sowarghâ ka'dinto bâto yakut bân bâto inten. Dhâbuèpon ajunan Rasulullah, neng sowarghâ ka'dinto, ponapa? "Inna fil jannati lasyajaratan yasiru fi dhilliha rakibu mi'ata amin la yaqta'uha." Neng ka-bungkana sowarghâ ka'dinto, kan naong, è bâbâna naong nèka 100 taon ajhâlân matandhes lo' marè. "Wa daniyatan qutufuha, qutufuha daniyah." Wa-buwâ è sowarghâ ka'dinto, panèka saompamana tarètan, ghâlânon, bâtana èghâbây dâri emmas bi' Allah. Sadhâjâ wa-buwâ è attas, ghâlânon, terro ngala' bi' Allah Ta'ala bâbâ. Orèng sè ju'-toju' bisa mèddhâ. Orèng sè raddhek bisa mèddhâ. Orèng sè, "Wa fiha ma tashtahihil anfus." È dâlem sowarghâ napa-apa sè èkaterro sampèyan. Bhârâng sè èkaterro ajunan ghângkala bi' Allah Ta'ala èbâdhi. Nèka sowarghâ. Mèra dâlem sowarghâ ka'dinto, ya Allah, sadhâjâna kanè'matan sè lo' bisa toman èkatèla' bi' panèngan, lo' bisa èkarètellaghi bi' atè, ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar. Sowarghâ ka'dinto, sanajjhân ècarèta'aghi na' nèka, Pak, bânnè hakèkaddhâ. Lo' toman èkatèla' bi' mata, lo' toman èkatèdhing bi' kopèng, lo' toman èkarètellaghi bi' atèna pasèra abâ'in. Mon kaulâ carèta na' nèka, lèbât hadis, lèbât Al-Qur'an, pas sampèyan èkarètèk, adhu, sowarghâ na' nèka ghâmbhârân. Bânnè na' nèka, Pak. Nèka kèng sadar ghâmbhârân hakèkaddhâ paghi' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba è sowarghâ, paghi' neng sowarghâ bâdâ sidr. Wa sidrin makhdud, neng waqi'ah. Sidr ka'dinto bhungkana, napa nyamana neng las-alas sè bânnya' dhurina ka'dinto, enga' pellè ka'dinto. Bukol. Bâdâ bhungkana bukol. Sabâ' sahabat, iyâ, bâdâ bhungkana bukol. Tapè tao kakè bukol sowarghâ, sabbhân dhuri aobâ buwâ, sabbhân buwâ 70 bârna sè adâ' neng bhumè. Enga' napa bârna sè adâ' neng ka'dinto? Mèra konè. Bânnè bârna nèka. Sabbhân buwâ, sèttong buwâna rassana ka sèttongnga, èrassana polè, laèn rassa. Sampè' arè kiamat, bu-ambu. Sampè' adâ' akhèrat, bu-ambu. Sè kèhèran polè napa nèka rèng binè'? Nèka rèng binè', dhâbuna ulama, rèng binè' dhunnya raddhinan bi' bidadari sè èsebbhut neng Qur'an. Baitun mamnun, ghâjâ' bidadari ta' ghâlânon. Bidadari ka'dinto bagaikan apa? Bagaikan enten sè rowa pamanè sebbhut. Neng sorat Ar-Rahman sè dhâddhi èsebbhuttaghi, bidadari sè èsiapaghi orèng, lo' toman ètegghu' manossa sabellunna, lo' toman ètegghu' jin sabellunna. Bi' Allah Ta'ala kawa'iba atraba. Ghâlânon, ghâlânon. Bidadari ka'dinto ghâlânon. Nyang-tanyang soson, carèta'aghi bi' Qur'an. Atrab, sèttong omoran kabbhi. Urban, napa urban? Pecinta adâ' lakèna, adâ' khianatan è sowarghâ. Bahkan bi' ulama ètambâ'aghi abkaron Al-Qur'an ghâlânon. Orèng binè' sowarghâ ka'dinto, ghâlânon paraban salanjhângnga. Bahkan rèng lakè' ka'dinto èsebbhuttaghi neng hadis, sabbhân arèna jhâ' sakèng arè dhunnya bisa apolong tèdung bi' bidadari sampè' 100 kalè lebbi. Adâ' lessowan, adâ' paya'an, adâ' bhusanan, nè'mat bi' Allah Ta'ala ètèmbuwi sadhâjâ. Paghi' rèng binè' marandhung malar mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Allahumma. Lebbi raddhin ètèmbhâng bidadari sakalè-kalè lèbât. Bahkan bi' ulama napa èsebbhuttaghi, è sèttong bâkto paghi' neng sowarghâ nèka aghâlirot tèra'. Sè ètanya'aghi napa? Rèng binè' mèsem ka lakèna, Pa'. Orèng binè' sowarghâ bagaikan matahari ketika apinda dâri istana to istana sèttonga, apinda dâri sèttonga, bagaikan matahari sè ajhâlân. Tajri min tahtihal anhar. Sowarghâ ka'dinto èjhâlânè bi' songay è bâbâna. Bi' Allah Ta'ala apa ècarèta'aghi bâdâ songay dâri aèng sè tabâr sowarghâ, bâdâ songay dâri susu. Aèng songay dâri susu. Wa anharum min asalin musaffa, bâdâ songay dâri maddu. Wa anharum min khamrin ladzatin lisyaribin, bâdâ songay dâri bir. Bir. Empa' songay nèka è sowarghâ. Aèng, maddu, susu, bân bir. Mènta songay polè, mènta songay napa bisa. Bi' Allah Ta'ala èsiapaghi sadhâjâ kanè'matan. Palèng senneng dhâbuna ulama, paghi' orèng bisa entar dâ' bapa'na, bisa ziarah ka embu'na, bisa entar ka ponakanna, bisa entar ka bhâlâna, bahkan ta' bhânten rèng sowarghâ ka'dinto paghi' napa? Nga' ngèngèng lambâ' è dhunnya. Lo' enga' lambâ' sè entar masjid, lo' enga' lambâ' sè entar ka pasar, lo' enga' lambâ' sè entar malar mandhâr kepada kita bersama. Amin. Allahumma. Lah, tan-tarètan sadhâjâ, sè palèng akhèr nèka sowarghâ, Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Miftahul jannah shalah." Kakè toran nèko sowarghâ, yâ, abhâjâng. Mèlana bhâjâng bi' Allah Ta'ala, èangka' ka attas Rasulullah kaangghuy narèma ibadah sè sèttong nèka. Èangka' ka lowar alam, anapa? Bhâjâng nèka panentona panjhennengngan, Pa'. Silahkan bisa èhayalaghi terro orèng-orèng salamet, jhâ' rèng sè abhâjâng. Mèlana bi' ma' rèng abhâjâng, sabânnya' dhusa mon ghi' abhâjâng, rajâ Arab nèka atobhât è akhèr, Pa'. Tapè ketika mon bhâjâng sempat abhâjâng, sempat abhâjâng, la nèka, naudzubillah, kenceng sè budi. Mèlana bârâmpa bânnya' orèng matè dâlem kabâdâ'ân abhâjâng, orèng matè dâlem kabâdâ'ân mendem, padâ terro matèya saè. Napa? Koncina ètegghu'i. Tegghu' koncina, jhâ' sampè' kalowar bhâjâng dâri arè kita bersama. Bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Idza shalahat shalaha sa'iru amali." Mon bhâjâng kakè tartib, mon bhâjâng kakè ghenna', jhâ' kobâtèr, amal sè laèn ètarèma bi' Allah. Tapè mon bhâjâng rang-rang, la bhâkal larèng sè nyambhung masjid marandhung, la bhâkal larèng sè abângon dhisa marandhung kita bersama. Sè bhâkal larèng sè asadhâka dâ' penduduk marandhung, mon bhâjâng rang-rang, nèka sadhâjâna wa idza fasadat fasada sa'iru amali, mon bhâjâng rang-rang, sè laèn bi' Allah Ta'ala ètolak, malar mandhâr padâ salamet. Amin. Allahumma. Dhâddhi, mon terro abhâjâng, para èbhu, bhâjâng nèka kasuksesan sampèyan è dhunnya, bhâjâng nèka kasalameddhân sampèyan neng akhèrat, bhâjâng ka'dinto sampèyan istiqomah napa bhunten, jhâ' bhâjângnga, bhâjâng ka'dinto panentu salameddhâ sampèyan ètètèpaghi ghâgghâr napa bhunten, berarti. Nèka Ilmuddin, bhâjâng tegghu'in, sanèka jhughân tamba'an, lebbi-lebbi mon terro tèra, dhâbu Rasulullah, "Basyiril masysya'ina fid dhulam bin nurit tammi yaumal qiyamah." Muhammad, kabâlâ, yâ, kabâlâ, dhâbu Kanjeng Nabi Muhammad, kabâlâ dâ' orèng sè ampo abhâjângan Isya bân Sobbhu ka masjid, tèra' dâri kobhur sampè' ka sowarghâna. Amin. Allahumma. Matoro'a tarètan, matoro'a lebbi-lebbi sè ngajhâk tèng-ngètèng bhâjâng. Ketika bhâjâng lebbi-lebbi Jum'at, sènga' jhâ' ghâbây èntèng tèdung sa Jum'at. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi orèng ajum'at nèka lo' kodhu tello kalè, memang bâdâ riwayat tello kalè, tapè nèka ta'kid. Bâdâ riwayat ènto lo' ajum'at sakalè stempel munafik adâ' bi' Allah. La sanabâna stempel munafik nèka mon lo' kèng ollè hidayah ta' kamma, Pak. Sènga' bahkan mon abhânta hokom bi' Kanjeng Nabi Muhammad orèng lo' abhâjâng mon abhânta wajib, wajib patè. Tapè Allah Ta'ala enjâ' sè ghellâ', kor ghellâ' matobhât ka ko', ka ko' ghi' dântè'. Orèng mon abhâjâng dhuhur, dântè' sampè' adzan asar, mon adzan maghrib tetep londhâ, wajib patè nèka dâ' ka pamarènta gitu. Mon abhânta hokom Islam. Mon bhâjâng dhuhur, mon bhâjâng asar, ghân sorop matahari. Mon dhuhur maghrib, pas sampè' isya, bhâjâng maghrib, isya londhâ, dântè' sampè' adzan sobbhu. Mon sobbhu sampè' ombâr matahari. Nèka hokom hadis sahih. Mon Jum'at sampè' khotbah è molè ketika takbir tetep londhâ Jum'at. Lah nèka, Pak. Artèna napa ngèrèng? Jhâ' ghâbây èntèng pong-pong ghi' nyabâ sehat. Kadhâng orèng, ya Allah, nyaman tèdung, nyaman nèka. Dhâggi' san abâ' sella' kodin, dhâggi' san abâ' ollè cobâ'ân sèmbhâna bâbân ujiyân dâri ajunan Allah. Bhuju' è sè laèn, kèyaè pèntèng barokah, jimat tètto' èangghuy kabbhi. La, bânnè bhuju' sè sala, bânnè jimat sè èangghuy sè kalèro, panjhennengngan sè korang enga' dâ' ajunan Allah. Kita bersama sè kadhâng lompa dâ' ajunan Allah. Tadi dâ' remma, lakonè bhâjâng, insyaallah sè laèn rangka, malar mandhâr padâ ollè barokahna Isra Mi'raj sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pon, ka'dinto sè bisa èatorraghi, bhânta dâ' dâlemma. Nomer sèttong, jhâ' potos pangarep. Nomer duwâ', jhâ' asamaja, malaikat maut jhughân lo' asamaja dâpa' dâ' kita bersama. Sè nomer tello', atobhât, tarètan, Allah adântè' kita bersama. Jhâ' ko'-tako' atobhât. Kèyaè, mon marè atobhât, arapa dusa polè, dâ', makan marè jhânjhi ka Allah. Atobhât polè, Pak. Atobhât polè, mangkèn jhânjhi pasèpa' ka Allah, parkara dâggu' teppa' ka dusa. Atobhât polè, dântè' polè bi' Allah. Mèlana khairul khatta'ina tawwabun. Palèng bhâghus orèng sè bânnya' dusa, orèng sè ghellem atobhât ka Allah. Jhâ' ter-kabâter ko' ghellem atobhât. Sè nomer empa', pabhunga sowarghâ dântè' kita bersama. Koncina bhâjâng lèma' bâkto, malar mandhâr ètarèma kabbhi bi' Allah. Amin. Allahumma. Para bapa', para èbhu, tan-tarètan sadhâjâ, ka'dinto sè bisa èatorraghi, sajjhâm samporna, namong panyo'on dâ' ajunan Allah, sadhâjâ kabhâghusân ka'dinto, malar mandhâr mabhunga kita bersama ghellâ' neng tètèna ajunan Allah. Amin. Allahumma. Ihdinas siratal mustaqim. Tsumma salatu wassalamu alal hadil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.